Hallo, jie aula hia un soo. Mie jankat hia wada een kjlien bät een Video opptomoaken von Gott sien Wuat. Mie es Gott sien Wuat emma soo väl wieet. Un mie jankat hia un soo een Video opptomoaken. Un daut de aundre daut uk kjennen seenen, waut mie väl wieet es. Besondasch daut Jesus ons haft loosjekoft von de Doot, Sind. Un daut wie eewjet Läwen haben derch daut, wan wie daut jleewen doonen, daut hee daut vollbrocht haft. Efeesa Kapitel 1, Varsch 7 sajcht daut, derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft. Un ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem un ons de Uagen fa de Woarheit opmuak. Un de Woarheit es krakjt, daut hee haft sien Bloot jejäft, ons loostojekjeepen von de Doot, Sind. Un hee haft aule Sinden vejäft, dee waut wie jedonen haben un dee waut wie noch doonen woaren. Hee haft aules vejäft. Hee haft nich bloos daut, waut wie bat hia too jedonen haben un wieda woat hee ons wada vejäwen, wan wie waut doonen. Hee haft ons aule Sinden vejäft, wiels hee es bloos eemol jestorwen. Un hee deed ons eemol wauschen met sien Bloot. Efeesa 2, 13 sajcht daut, oba nu es daut aundasch. Nu sent jie Christen, like, ieescht ea wie daut jleewen deeden, wie wieren nich Christen, un wan wie daut jleewen, dan sent wie Christen. Wie wieren wiet auf, oba nu sent jie derch Christus Jesus sien Bloot gaunz no aunjebrocht. Daut Wuat es, daut es krakjt derch Jesus Christus sien Bloot sent wie gaunz no aunjebrocht, wan wie daut jleewen. En Efeesa Kapitel 1, Varsch 13 sajcht daut, un soo wia daut uk met junt, dee jie de Woarheit jehieet haben, wuaderch jie jerat worden un aun am jleewden, dan tieekjend Gott junt met dän Heiljen Jeist. Soo, wie haben dee jehieet, ekj haud dee ieescht jehieet un dan jleew ekj daut, daut Jesus daut vollbrocht haft. Un dan tieekjend Gott ons met dän Heiljen Jeist, sajcht daut doa, un daut ekj kaun uk gaunz kloa vestonen, daut doa. Dan sajcht daut, de Heilje Jeist birjt doafäa, daut wie daut kjrieen, waut Gott ons vesproaken haft. Doawäajen well wie nu aula siene Harlichkjeit lowen. Soo, de Heilje Jeist birjt doafäa, dee birjt doafäa, daut wie daut kjrieen, waut Gott ons vesproaken haft. Waut haft Gott ons vesproaken? Daut es daut eewje Läwen. Un eewjet Läwen, doa es kjeen Punkt nich. Doa es nuscht nich soo waut opphieren, daut es eewjet Läwen. Daut es nich bloos vondoag un morjen weet ekj nich, wan ekj morjen woa waut doonen, dan hab ekj nich eewjet Läwen. Soo, daut es nich eewjet Läwen, wan Menschen soo jleewen, ekj wudd sajen, dee wieren nich mol jerat, wan dee soo jleewen, daut wäajen. Wie haben eewjet Läwen, wan wie daut jleewen un vetruen, un daut Jesus daut vollbrocht haft. Un wan wie jleewen, daut wie doa something motten to doonen, dan es something faulsch, wäajen daut sent, wie kjennen nuscht to doonen, toom em Himmel nenkomen. Efeesa Kapitel 2, Varsch 8 un 9 sajcht daut, jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen, daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Soo, wan wie soo wieren, woo see sajen, daut wie kjennen waut to doonen, toom eewjet Läwen haben, un woo wie ons selfst lowen, woo wie soo denkjen, na, ekj hab daut vollbrocht met miene ieejne Krauft. Un wie kjennen daut nich, because Jesus haft ons loosjekoft met sien Bloot. Un wan wie nu wudden jleewen, daut wie kjennen waut to doonen, daut wie kjennen waut doonen, toom eewjet Läwen haben, dan denkj ekj aun disen Varsch, waut hia en Galata Kapitel 2, ekj woa 20 un 21 läsen, daut sajcht es dit: Ekj sie met Christus metjekjriezicht, daut sie eejentlich nich mea ekj, dee doa läft, daut es Christus, dee en mie läft. Daut Läwen, daut ekj hia em Fleesch läw, läw ekj em Gloowen aun Gott sienen Sän, dee mie goot wia un sikj selfst fa mie hanjeef. Soo, wan wie von nieem jebuaren sent, dan läft Jesus Christus en ons. Daut sent eejentlich nich mea wie, waut doa läwen, un daut es Jesus Christus, dee en ons läft. Un wan Jesus Christus en ons läwen deit, dan läw wie nich mootwellich en Sind, dan woa wie nich mootwellich gonen en Sind läwen, en sindjen. Un daut es oba nich jesajcht, daut wie perfekt sent. Wie läwen en ons Fleesch benn un wie woaren Fäla moaken, wie doonen waut, waut nich rajcht es, un doawäajen es Jesus sien Bloot doa. Dee haft ons daut aules vejäft un daut es jenuach, daut kjemt emma wada äwa ons un wie sent jerat, wie haben daut eewje Läwen, daut es kjeen Punkt, krakjt aus ekj aul säd, dan sajcht daut hia Varsch 21: Ekj stal Gott siene Jnod nich to Sied, wiels wan wie derch daut Jesaz kunnen jerajcht woaren, dan wia kjeene Uasoak, daut Christus haud stoawen musst. Soo, wan wie derch de Woakjen un derch Jesaz un Woakjen wudden kjennen jerat woaren, dan wia kjeene Uasoak, daut Christus haud stoawen musst. Un hee es jestorwen fa ons, toom ons loskjeepen fa de Doot, Sind. Reema Kapitel 3, Varsch 22 sajcht daut, Varsch 21 derch 26, woo ekj daut saj, Jesus dit: Oba nu es Gott met siene Jerajchtichkjeit ver dän Dach jekomen onen daut Jesaz, wan uk daut Jesaz selfst un de Profeeten aul doavon räden. Hia sajcht daut onen daut Jesaz, wie sent loosjekoft von daut Jesaz un wie sent nich mea unja daut Jesaz. Wan wie jleewen, wie motten irjentwaut doonen, wie motten daut doonen, waut de Kjoakj sajcht, waut wie sellen doonen, daut es dan wada unja daut Jesaz un daut stemt nich met Gott sien Wuat. Un wie wellen aula soo oppmoakjsom sennen, waut Gott sien Wuat sajcht un waut de Kjoakjen lieren doonen, aus daut met Gott sien Wuat stemmen deit, wan wie finjen, meist kjeene Kjoakj nich, ooda eejentlich kjeene Kjoakj nich, waut Gott sien Wuat gaunz aus Woarheit stonen loten deit. Äwa Internet nich, meist nich un perseenlich uk nich. Un daut es sea schwoa en dise latste Tieden, proowen ne Kjoakj to finjen, waut Gott sien Wuat aus Woarheit stonen loten deit un waut Gott sien Wuat utlajen deit, aus Gott sien Wuat es, daut wie derch Jnod jerat sent, daut wie doa nuscht kjennen to doonen, daut wie ons nich brucken fausthoolen un daut wie doa nuscht nich kjennen to doonen. Galata Kapitel 3, Varsch 11 sajcht daut: Daut es kloa, daut derch daut Jesaz kjeen Mensch ver Gott jerajcht es, wiels wäa derch dän Gloowen jerajcht es, saul läwen. Un dan sajcht et doa wieda: Daut Jesaz oba jeft sikj met däm Gloowen nich auf. Doa heet daut, wäa doa deit, waut daut sajcht, woat läwen. Doa daut Jesaz jeft sikj met däm Gloowen nich auf. Doa heet daut, wäa daut deit, waut daut Jesaz sajcht, dee woat läwen. Un wan et hia sajcht von läwen, ekj wudd kjennen sajen, wäa daut deit, waut de Kjoakjen sajen, un dee kaun Jemeendeglied sennen. Wan du daut opp eemol nich mea woascht doonen, wan du de Rules nich mea woascht hoolen, de Räajels nich mea woascht doonen, waut de Kjoakj jäwen deit, dan woascht du nich mea Frind haben, woascht nich mea, nich mea kjennen to Kjoakj komen, woascht nich mea en de Kjoakj nengonen kjennen, wan du daut opp eemol nich mea deist, waut de Kjoakj lieren deit, wan daut nich met Gott sien Wuat stemmen deit, wäajen aul dee Jesazen, waut de Kjoakjen haben, daut stemt nich met Gott sien Wuat, wäajen wie sent frie en Christus, wie brucken nich daut doonen, waut de Menschen sajen, wie sellen Gott mea jehorchen aus Menschen, no Aposteljeschicht no. Un hia en de trigj no Reema, Kapitel 3, Varsch 22: Daut es Gott siene Jerajchtichkjeit, dee hee aul dee jäwen deit, dee aun Jesus Christus jleewen. Doa es kjeen Unjascheet, aulemaun haft jesindicht un kjemt doaraun to kort, waut hee bie Gott sennen saul. Schenkjt Gott an de Rajchtfoadjunk ut Jnoden derch de Radunk, dee en Christus Jesus es. Dän haft Gott rutjewält aus een Jnodenstool, wuaderch Christus sien Bloot Vejäwunk fa onse Sinden to haben es, wan wie aun Christus jleewen. Gott siene Jerajchtichkjeit sull doaderch ver dän Dach komen, daut hee dee Sinden vejäwen deed, dee unja siene Jeduld jebläwen wieren. Daut sull nu bewiesen, daut Gott jerajcht es un daut hee dee jerajcht moakt, dee aun Jesus jleewen. Hee moakt dee jerajcht, dee aun Jesus jleewen. Un een Prädja woat daut nich sajen, daut du hast eewjet Läwen. Nich soo leicht, wan dee enne Kjoakj sent, dee woaren nich soo leicht sajen, daut daut eewje Läwen, daut es soont, waut kjeen Enj haft. Du best eemol jerat, fa emma jerat. Soont woaren dee nich sajen, dee woaren sikj fa soont sajen, wäajen see sieekjen enne Schreft un jleewen, doa benn woat daut sennen, un dee kjikjen, dee woaren, daut es echta, nonkjikjen, dee woaren confused met daut, because dee sieekjen soo sea un finjen bloos warnings un warnings un dee kjikjen nich, waut Gott sajcht, dee kjikjen nich, waut Jesus sajcht. Daut hia en Johanes Kapitel 5, Varsch 24 sajcht daut: Ekj saj junt de Woarheit, daut sent Jesus siene Wieed. Ekj saj junt de Woarheit, wäa mien Wuat hieet un dän jleeft, dee mie jeschekjt haft, haft daut eewje Läwen un kjemt nich en daut Jerecht, oba es von Doot toom Läwen jekomen. Soo, wie wieren aula jeistlich doot, wie wieren aula doot en onse Sinden. Un wäa daut jleeft, daut Jesus daut vollbrocht haft, dee es von Doot toom Läwen jekomen. Un dan hia en soo Johanes Kapitel 5, Varsch 39 sajcht daut dan, es dit, daut sent Jesus siene Wieed, hee sajcht, Jesus dit: Jie sieekjen en de Schreft, wiels jie meenen, doa benn daut eewje Läwen to haben. En de Schreft es daut Jrod, daut von mie rät, oba jie wellen nich no mie komen, daut jie daut eewje Läwen haben kjennen. Dan noch eemol Varsch 40: Oba jie wellen nich no Jesus komen, daut jie daut eewje Läwen haben kjennen. Dit sent Jesus siene Wieed, dee sajcht: Oba jie wellen nich no mie komen, daut jie daut eewje Läwen haben kjennen. Un dee sajcht, de Schreft Jrod es daut, waut von am räden deit. Un dee wellen meistens bloos proowen, de Jesazen to kjikjen, dee wellen nich doano kjikjen, daut hee ons eewjet Läwen jäwen deit, wan wie aun am jleewen. Johanes Kapitel 6, Varsch 37: Aules, waut de Voda mie jeft, kjemt no mie. Un wäa no mie kjemt, dän woa ekj nich rutsteeten. Sent Jesus siene Wieed. Ekj sie nich jekomen, ekj sie nich von Himmel rauf jekomen, mienen Wellen to doonen, oba dän sien Wellen to doonen, dee mie jeschekjt haft, un daut es ons Voda em Himmel. Dan sajcht et: Dit es däm Voda sien Wellen, daut dee mie jeschekjt haft, daut ekj kjeenem von dee velia, dee hee mie jejäft haft, oba daut ekj dee aum latsten Dach oppwakjen. Doa, waut sajcht dit? Daut sajcht, daut ekj kjeenem von dee velia, dee hee mie jejäft haft. Daut Jesus kjeenem von dee velieren deit, dee no am komen, waut de Voda am jejäft haft. Un wan wie hia wieda kjikjen doonen, en Johanes Kapitel 6, Varsch 44 sajcht daut: "Kjeena kaun no mie komen, wan de Voda, dee mie jeschekjt haft, am nich trakjen deit, un ekj woa am aum latsten Dach oppwakjen." Soo, daut es, wie haben bloos eewjet Läwen un doa woat kjeena nich no Gott, no Jesus komen, wan de Voda nich trakjen deit. Un dan mott wie proowen to vestonen. Un dan wieda rät daut en 63, rät daut von, daut Läwen kjrie wie derch dän Jeist, daut Fleesch kaun doa nuscht halpen. De Wieed, dee ekj to junt räd, sent Jeist un sent Läwen. Daut sajcht, daut eewje Läwen, daut es Jeist. Un dan sajcht daut, daut Fleesch kaun doa nuscht halpen. Wie kjennen kjeene goode Woakjen doonen, toom en dän Himmel nenkomen. Daut es sea kloa, waut Jesus siene Wieed sent, daut sent sea kloare Wieed. Un dan, wuarom wan Menschen jleewen, wie motten waut to doonen, daut stemt bloos nich met Gott sien Wuat. Daut es soo derchenaunda jemixt, dee kjennen daut bloos nich vestonen. Un ekj wudd sea wenschen, daut dee leewa deeden Gott sien Wuat aus Woarheit stonen loten un daut aus Woarheit wiedajäwen. Un wan see de Woarheit nich haben, daut dee dan wudden leewa ieescht selfst gonen studieren fa an un dan daut wiedajäwen, wäajen Gott sien Wuat deit sea kloa räden äwa daut. Un dan sajcht daut: "Mank junt sent soone, dee nich jleewen, wiels Jesus wist von Aunfank aun, woont dee wieren, dee nich jleewden un wäa am veroden wudd." Daut haundelt sikj hia dan von Judas Iskariot, un wie weeten uk, daut Jesus haft von Aunfank de Welt aun jewist, aus wie wudden soone sennen, waut doa jleewen wudden, ooda aus wie soone wudden sennen, waut doa nich jleewen wudden. Un dan Varsch 65 sajcht daut: "Un hee säd: Doawäajen säd ekj to junt, daut kjeena no mie komen kaun, wan am daut nich von mienen Voda jejäft woat." Von dan aun jinjen väl von siene Jinja trigj un jinjen nich mea met am. Dit wieren nich de 12 Jinja, waut hee doa haud. Hee haud sikj 12 jewält un doa wia, sajcht hee, eent wia de beesa Fient, daut wia Judas Iskariot. Un hia un soo sajcht daut, wan doa jinjen doll hinjaraun, dee deeden kjikjen, waut hee deed, oba dee jleewden nich aun am. Un waut hee säd, hia en Varsch 65: "Un hee säd: Doawäajen säd ekj to junt, daut kjeena no mie komen kaun, wan am daut nich von mienen Voda jejäft woat." Von dan aun jinjen väl von siene Jinja trigj, von dan aun jinjen väl von siene Jinja trigj un jinjen nich mea met am. Dan säd Jesus to de 12: "Well jie uk wajchgonen?" Dit sent de krakjt waut Jesus jewält haud. Jo, hee haud, Gott haft dee haud jewält, aus daut. Dan sajcht daut, fruach hee, aus see uk wellen wajchgonen, dan sajcht daut hia wieda, Varsch 68: Dan säd Simon Petrus to am: "Herr, no wäm sell wie gonen? Diene Wieed sent eewjet Läwen." Un doa trigj en 63 sajcht daut: "Daut Läwen kjrie wie derch dän Jeist, daut Fleesch kaun doa nuscht halpen. De Wieed, dee ekj to junt räd, sent Jeist un sent Läwen." De Wieed, waut Jesus en sien Wuat sajcht, daut sent Jeist un sent Läwen. Un dan hia en Varsch 69: "Un wie sent uk bat doa jekomen, daut wie jleewen un weeten, daut du Christus, Gott sien heilja Sän, best." Dit es waut Petrus, Simon Petrus hia en sajen deed. Un daut es uk waut, wua von Punkt ekj uk jekomen sie. Ekj weet daut, wan Jesus waut säd, daut hee meent daut iernst, hee spust nich ooda irjent soo waut. Wan hee säd, hee haft ons eewjet Läwen jejäft, hee haft ons daut jejäft, wie kjennen nuscht to doonen, daut Fleesch kaun doa nuscht to doonen, 63 no. Dan Varsch 70, dit sent soone Wieed, wua eenje Menschen sikj vondoag dän Dach nich, dee studieren daut nich un dee weeten nich, waut daut es. Dee jleewen, Judas Iskariot haft Jesus veloaren un daut es Jesus sien Jinja jewast. Jo, daut wia Jesus sien Jinja un daut wia, hee wia doatoo jewält, toom Jesus veroden, daut et soo jedonen wort, aus jeschräwen stunt. Un wie kjennen ons nich met Judas Iskariot vejlikjen. Daut jeit mau eemol nich, wiels Jesus haud sien Bloot doa noch nich fa ons jejäft. Un de Heilje Jeist wia noch nich raufjekomen. Dan sajcht et, Jesus säd to an: "Hab ekj nich junt 12 jewält un eena von junt es de beesa Fient?" Hee räd von Judas, Simon Iskariot sien Sän, eena von de 12, dee am veroden wudd. Soo daut es, wäa daut wia. Un daut daut soo wort, aus Gott sien Wuat säd, daut doa eena wudd sennen, waut am veroden deed, un daut wia, hee haud dän uk doatoo jewält. Daut saj opp eene Städ, ekj wudd nu nich krakjt weeten, wua de Städ wia, oba anyways, daut es bloos, daut Gott sien Wuat säd, un ekj sie soo dankboa fa daut, daut Jesus ons haft loosjekoft von de Dootsind, daut wie daut weeten, daut wie jerat sent, daut wie eewjet Läwen kjennen haben, daut wie daut nich velieren kjennen, daut hee ons haft jerat opp emma. Hee haft ons nich jerat opp vondoag, vondoag weet ekj, vondoag sie ekj noch een Kjint Gottes, aus ekj morjen woa sennen, weet ekj nich. Daut es sea faulsch, wan Menschen soo jleewen daut. En 2. Korinta Kapitel 5, Varsch 5 sajcht et: "Gott selfst oba moakt ons fa dit reed un haft ons aul sienen Jeist aus eene Auntolinj jejäft." Gott moakt ons reed un hee haft ons sienen Jeist aus eene Auntolinj jejäft. En 2. Korinta Kapitel 2. Korinta Kapitel 1 von 20 derch 22 sajcht daut, daut es soo, opp aules waut Gott vesproaken haft, es bie am daut Jo. Doawäajen saj wie derch Jesus Christus uk ons Amen, doatoo daut Gott veharlicht woat. Daut es Gott, dee ons met junt toop en Christus vollstonen lat un ons toom Deenst enjesäajent haft. Hee haft ons fa sikj jestampelt, hee haft ons sienen Jeist en ons Hoat jejäft aus eene Garantie fa daut waut noch komen saul. Hee haft ons fa sikj jestampelt. Un daut es Gott, dee ons met junt toop en Christus vollstonen lat, wua wie dan denkjen, daut Fleesch kaun doa nuscht to doonen. Daut es Gott, dee ons met Christus, ons aula toop en Christus vollstonen lat. Bat soo wiet hia, mucht Jesus siene Wieed säajnen, sien Wuat säajnen un hab aula eene jesäajende Tiet wieda.